Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Беллэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Япэ дыдэу эфирым. Илъэс 20 ирикъуащ ди хэгъуэгум къэрал телевидение къызэрыщыунэхурэ. Абы лъандэрэ ар телеэфирым йокӏ Къэрэшей-Шэрджэсым нэхъыбэу ис лъэпкъитхум я бзэкӏэ. Цӏыху минихым я зэӏузэпэщыр зэлъытар. Хьэбэз куейм и нэхъ къуажэшхуэхэм ящыщ зым и ӏэтащхьэм наӏуэ къещӏ илъэсым къриубыдэу яхузэфӏэкӏахэмрэ адэкӏэ къапэщытхэмрэ. Щӏэныгъэр псом япэщ. Илъэс щэныкъуэм блэкӏа еджапӏэхэр къэрал убзыхуныгъэм щӏэту пщӏэуэ ящӏ. Мы гъэм яунэхуахэм хиубыдащ еджапӏэ щийм нэс зыщӏэс Хьэбэз курыт еджапӏэр. Щэбэт кӏуам ди хэгъуэгум къеблэгъащ Урысей Федерацэм деж Правительствэм и Председателым и къуэдзэ, промышленностымрэ сату ӏуэхухэмрэкӏэ министр Мантуров Денис. Къэрэшей-Шэрджэсым и лӏыщхьэ Темрезов Рашид и гъусэу ар щыӏащ Хьэбэз куейм. Ухуэныгъэм хуэгъэза пкъыгъуэщӏэхэр къыщӏэзыгъэкӏыу гипс заводым зэтригъэпсыхьа заводыщӏэм и къызэӏухыныгъэм хэплъэни яхузэфӏэкӏащ. Промышленностым хуэгъэзауэ Хьэбэз районым щызэфӏах нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэми щыгъуазэ защӏащ. Щӏэуэ къызэӏуаха заводым гипсокартон зэбгъузэнатӏэ мелуан пщыкӏутху илъэсым хуэзэу къыщӏигъэкӏынущ. Абы хуэныкъуэр хэгъуэгу закъуэракъым, атӏэ зэры-Урысейуэ щызэбграшынущ. Псом нэхъыщхьэращи, заводыщӏэм деж нэрыбгэ щэрэ ищӏым лэжьапӏэ щагъуэтынущ. Иужькӏэ ди хэгъуэгум и ӏэтащхьэр ӏущӏащ Хьэбэз куейм и унафэщӏ Жу Тимур. 1303 гъэм районым и зыужьыныгъэр гъэпса зэрыхъуным ирипсэлъахэщ. Хьэбэз къуажэм дэщӏыхь спорт зыгъэпсэхупӏэшхуэм и ухуэныгъэр зэрекӏуэкӏми кӏэлъыплъахэщ. Илъэс ищӏ текӏыжащ 1393 гъэм и щӏымахуэ шылэу дунейр щызэщӏэщтыхьа дыдэу Совет армэм и сэлэт лӏыхъужьхэм Къэрэшей-Шэрджэсым и къалащхьэр хуит къызэращӏыжрэ. Нэмыцэ фашист зэрыпхъуакӏуэхэм ди хэгъуэгум зарита мазихым къриубыдэу яхущӏыхьат я хьэкӏэкхъуэкӏагъэр къагъэлъэгъуэн. А лъэхъэнэми ди областым и дэнэ лъэныкъуэмкӏи партизан зэщӏэхъееныгъэхэм зыщаубгъуати, бийм и щхьэр кърагъэӏэттэкъым, лӏыхъужьыгъэ яхэлъу зэрахузэфӏэкӏэ текӏуэныгъэр къагъэгъунэгъут. Адэкӏэ къеӏуатэ Къардэн Заремэ. 1393 гъэм январым и 15-17 махуэхэр тхыдэм игъащӏэкӏи хэуващ ди областым бийр щрахужа лъэхъэнэу. Ищхъэрэ Кавказыр кӏуэрыкӏуэм тету псынщӏэу къиубыду Баку лъэныкъуэмкӏэ къыщыщӏах щӏыдагъэр зыӏэригъэхьэныр Гитлер и Барбаросса планым ипэ дыдэ итхэм ящыщт. Абы къыхэкӏыуи мыбыкӏэ къиутӏыпща дивизэхэр гъущӏыдзэу зэщӏэузэдат. Мазитхукӏэ областым итат хъунщӏакӏуэ зэрыпхъуакӏуэхэр, ауэ 1392 илъэсыр къихьа къудейуэ областыр хуит къащӏыжат. Алъандэрэ илъэс ищӏ текӏыжащ. Лӏыхъужьыгъэкӏэ гъэнщӏа а тхыдэ дерс иным теухуат Янус мафӏащхьэм и деж тхьэмахуэ кӏуам щекӏуэкӏа фэеплъ пэкӏур. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид къыбгъэдэкӏыу пэкӏум и деж къыщыпсэлъащ правительствэм и тхьэмадэм и къуэдзэ Бугаев Дмитрий. В этот день немецко-фашистские захватчики покинули столицу Карачаево-Черкесии. Нэмыцэ зэрыпхъуакӏуэхэм япэщӏэту ди къалэр хуит къэзыщӏыжахэм къалъыкъуэкӏа гуеягъэмрэ щыпкъагъэмрэ яхуэтщӏ фэеплъым и дерсщ мыпхуэдэ пэкӏухэр. Метр къэс, унэ къэс бийм къыӏэпагъэхужат лӏыгъэшхуэ зыхэлъа ди зауэлӏхэм. Фашист щэ бжыгъэхэр яукӏам нэмыщӏу гъэр ящӏат. Апхуэдэ къабзэу бийм ейуэ дагъэгъэсынхэр, ӏэщэ-фащэхэр куэду зыӏэрагъэхьат. Хуит къащӏыжа къалэм и деж текӏуэныгъэм и нып плъыжьыр щыпалъат Первомайскэ уэрамым тет пощт унэшхуэм и щхьэм. Атӏэ апхуэдэу къалэр хуит къэщӏыжыным хэта етӏуанэ Таманскэ гвардейскэ дивизым къикӏуа боевой гъуэгум и лӏыхъужьыгъэ напэкӏуэцӏым игъащӏэкӏи хитхащ Черкесск хуит къызэрищӏыжар. 43 годым, январь мазэм и кум, советские войскам ди адэжьхэр яхэту ящӏа освобождать Карачаево-Черкесской областыр. Мыдей зэӏущӏэ тщӏэщӏхэр ди молодежым яцӏыхун щхьэкӏэ. Я адэжьхэм ящӏар игъэхъахэр зэуэ, я лӏыгъэр, я цӏыхугъэр ящӏахэр зэуэ яцӏыхун щхьэкӏэ щӏэтщӏыр. Ди областыр щӏа освобождать вторая Таманская гвардейская дивизием яхэта адыгэ щӏалэжь лӏыгъэу зэригъэлъагъуу, цӏыхур зэрахьу. И цӏэ ипӏуэну ирокъу Шурдум Кушыку. Хьэбэз щыщ Малэхэ я щӏалэ, нэгъуэщӏхэри. Героизм дэ тщыдгъупщэ хъунукъым. Абым ягъэщӏа ягъэхъа лӏыгъэр ди молодежым едгъэлъагъужын хуей, егъэцӏыхун хуей ягъэхъахэр. Сэ сыхуейт ди республикэм руководствэм ди адэжь хэкӏуэдахэм и цӏэкӏэ ираӏуу улицэхэр, здание гуэрэхэр, мест государственного характер зиӏэхэм абы фӏащыну. Илъэс ищӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ къалэр хуит къызэращӏыжар гуфӏэгъуэшхуэ щыхъуат Къэрэшей-Шэрджэсым и дэтхэнэ къуапи. А тхыдэ махуэр ену бла мафӏащхьэм и бгъумкӏэ щиувыкӏа лӏыхъужь щхьэмыгъазэхэм я щӏыхь аллеем и деж илъэс къэс дигу къэдгъэкӏыжкӏэрэ пыдощэр ди лӏыхъужьхэм я фэеплъ мыкӏуэдыжым. Къарнэ Заремэ, Джанкезов Мурат, Чочаев Ахмат, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ноби гъащӏэм къыщохъу цӏыху цӏыкӏур зыгъэгузавэ ӏуэхугъуэхэр. Хъыбар къытӏэрохьэ зэпыт Украинэм щекӏуэкӏ операцэ хэхам хэт ди щӏалэхэм щӏыхь пылъу къэралым я пщэм кърилъхьа къалэныр зэрагъэзащӏэмкӏэ. Нагъыщэ хэхахэр къыхуагъэфэщащ ди лъэпкъэгъу щӏалэщӏэ бжыгъэм. Жьакуэ къуажэм къыщыхъуа Теркъул Инал Зауэлӏ щӏыхьым папщӏэ орденым и етӏуанэ нагъыщэр ӏэрылъхьэ къыхуащӏащ. Ботэщей къуажэм щыщ Мэшыкъуэ Амир Жуковым и цӏэкӏэ ят медалыр къыхуагъэфэщащ. Зеикъуэ къуажэм къыдэкӏа Къардэн Адэлбий къратащ Жуковым и цӏэкӏэ медалыр. Хьэбэз куейм щыщхэу Къардэн Аслъэнрэ Къардэн Азэмэтри Жуковым и цӏэкӏэ ят медалыр къыхуагъэфэщащ. Зэрихьа лӏыгъэм къыпэкӏуэу гуеигъэм папщӏэ медалыр къратащ Къардэн Хьэзрэт. Хьэзрэтрэ Азэмэтрэ зэкъуэш дыдэхэщ, зы унагъуэм икӏауэ спецоперацэм щыӏэхэщ. Дрогушхуэ ди лъэпкъэгъухэм икӏи дащогугъ узыншэу я унагъуэхэм къахыхьэжыну. Илъэс къэси щылэ мазэм ягъэлъапӏэр адыгэлӏ гъуэзэджэ Къалмыкъ Юрэ и фэеплъ махуэр. Союзпсо, урысейпсо утыкум къыщымынауэ ар къэралыбэ цӏэшхуэ зыгъуэта юрист, политик хъуат. Абы и псалъэм пщӏэ иӏэт дэнэ дежи, сыт и лъэныкъуэкӏи. Къалмыкъ Юрэ егъэджакӏуэ унагъуэм къихъухьат 1173 гъэм щӏышылэм и зым. Адыгэ щӏалэ гурыхуэр къуажэ еджапӏэ нэужьым тынш дыдэу щӏэтӏысхьат Саратов дэт юридическэ институтым. Пасэ дыдэу егъэджакӏуэхэми къэзыухъуреихь ӏэщӏагъэлӏхэми къагурыӏуат щӏалэщӏэм къызэрымыкӏуэ щӏэныгъэ лэжьакӏуэ къызэрыхэкӏынур. Нобэ къыздэсым Саратов институтыр ирогушхуэ къэралыбэ утыкум зи псалъэ, зи ӏуэху щызыгъэуву, пщӏэ къызыхуащӏу щыта Къалмыкъ Юрэ и цӏэм. Хуитыныгъэхэм теухуауэ хабзэ проекту зэхилъхьахэр къэралым и хабзэкъэгъэщӏ органхэм я пащхьэ ирилъхьэт, ахэр нобэ къыздэсми къагъэсэбэп. Еджагъэшхуэ, профессор Къалмыкъ Юрэ и ӏэдакъэм къыщӏэкӏат монографиеу пщӏым зэрынэхьэс, щӏэныгъэм ехьэлӏауэ тхыгъэ щитӏым нэс. Къэрэшей-Шэрджэсым пэжыжьэу псэуа лэжьа пэтами, зыщалъхуа и хэку цӏыкӏум хуиӏэ пыщӏэныгъэр зэи игъэкӏуэдакъым, жылагъуэ ӏуэхуми жыджэру хэтт, уеблэмэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и япэрей тхьэмадэуи хахар арат. Политикэ, къэрал жылагъуэ ӏуэхущӏэ къызэрымыкӏуэу щыта, адыгэу дунейм тетыр зэрыгушхуэ Къалмыкъ Юрэ и фэеплъыр игъащӏэкӏи кӏуэдыжынукъым. Илъэс щэщӏ хъуащ ди хэгъуэгум япэ дыдэу къэрал телевиденэ къызэрыщунэхурэ. Къэунэхуам къыщынакъым, ар къэпсэлъащ Къэрэшей-Шэрджэсым нэхъыбэу ис лъэпкъитхум я бзэкӏэ. Дривгъэплъэж япэрей эфирым къыщыщӏэдзауэ ди нобэм къынэсыху хэгъуэгу телевидением къикӏуа гъуэгу гъэщӏэгъуэным. Псынщӏэу щытакъым бгъущӏ гъэхэр ди къэралымкӏэ. Къэрэшей-Шэрджэсым телевидение къыщызэӏупхыну лъэкӏыныгъэ бгъуэтынри нэгум къыщӏэгъэхьэгъуейт. Республикэщӏэм къыпэщылът зэфӏэхыпхъэ лэжьыгъэ куэд. Ауэ хэгъуэгу унафэщӏхэм фӏыуэ къагурыӏуэт хъыбарыбэ ӏэмалхэмкӏэ телевидением къэкӏуэныр зэрейр, абы республикэ цӏыкӏур дуней псом зэрыпищӏэныр. Щӏэныгъэлӏ лъэрыхьхэр кърагъэблагъэри мыхьэнэшхуэ зиӏэ ӏуэхугъуэр зэхаублащ икӏи 1193 гъэм щӏышылэм и пщыкӏубгъум эфирым икӏащ хэгъуэгу телевидением и япэрей нэтыныр. Журналисту, режиссёру, оператору ӏэнатӏэм пэрыува гупыр куэд хуэныкъуэт, ауэ ягухэр пщтырт, я гупсысэхэр нэхути, щӏыхь пылъу гугъуехь псори къызэранэкӏт, эфир занщӏэм икӏыни яхузэфӏэкӏт. Я лэжьыгъэр зэрызэфӏэувэрэ мазэ зытӏущ нэхъ темыкӏауэ, хэгъуэгум исхэм я гъащӏэм къыхохьэ иджыри зы къэхъукъащӏэ гъуэзэджэ, къэрал телевидениер къызэролъэлъ республикэм нэхъыбэу щыпсэу лъэпкъитхум я бзэкӏэ. Цӏыхухэр темыпыӏэжу йожьэр адыгэбзэкӏэ, къэрэшеибзэкӏэ, абазэбзэкӏэ, нэгъуеибзэкӏэ екӏуэкӏ нэтынхэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телевидением и тхыдэм хуэфэщэн увыпӏэ щиубыдащ адыгэ къудамэм и тхыдэ телъыджэми. Илъэс щэщӏыр къэрал тхыдэкӏэ къапщтэмэ, мащӏэ дыдэщ, ауэ апхуэдэуи жыпӏэ хъуну япэ лъэбакъуэ, ауэ цӏыхум теплъытэмэ гъащӏэм и зэхуэдитӏщ апхуэдэу щыхъукӏэ гъащӏэм и ӏыхьэ нэхъыфӏыр мыбдеж щегъакӏуэ, и къару илъыгъуэу, щӏэныгъэ иӏэр зэхуихьэсауэ. Лъэпкъ редакцэхэр къапщтэмэ, щхьэж и лъэпкъ и дахэр зэригъэлъэгъуэным хущӏокъу ар ипэ махуэхэм къыщыщӏэдзауэ. Ди редакцэр къапщтэмэ, адрейхэми ящхьу адыгэм теухуауэ тетха иджы цифрэ жыхуэтӏэ форматым дыхуэкӏуа щхьэкӏэ, япэм къэдгъэсэбэпу щыта пленкэм и километрэ бжыгъэ къэлъытэгъуейщ, ауэдэу куэд мэхъури. Ахэм я япэрей метрэхэр тезыха Пхъэш Муӏэед нобэ и цӏэр къитӏуэну игъуэу къызолъытэ, мыкӏуэдыжын лэжьыгъи фэеплъи къыхинащ республикэ телевидением и тхыдэми. Апхуэдэ къабзэу дяпэ узыншэ куэдрэ Алыхьым иригъэтын Щакӏуэ Мусэлий и гугъу пщӏымэ, абы и нэтынхэм ӏэщӏагъэлӏхэм, тхыдэтххэм, еджагъэшхуэхэм. хуащӏа пщӏэр лъагэ дыдэщ. Игъащӏэкӏи ди архивым хэува а лэжьыгъэхэм къэкӏуэну щӏэблэхэмкӏэ уасэшхуэ яӏэщ. Нобэ редакцэм и ӏуэхур къапщтэмэ, нэхъыжьхэм я щӏэныгъэм дэплъейуэ лъэпкъым и фӏыр, и дахэр, и ехъулӏэныгъэхэр игъэлъэгъуэн пещэ. Адыгэбзэм и гъащӏэр къапщтэмэ, нэхъыжьхэм къытхуагъэна лӏыхъужьыгъэ тхыдэ зэрыпищэн щӏэныгъэ иӏэу, ди лъэпкъыр зыужьыныгъэ гъуэгум тету, дяпэкӏи фэдгъэлъагъун дгъуэту, Тхьэм и лъэкӏыныгъэхэм хигъахъуэ адыгэ редакцэм, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Телевидением и ӏэтащхьэу илъэс куэдкӏэ лэжьащ Щакӏуэ Мусэлий. Иужькӏэ илъэс пщыкӏутхум щӏигъукӏэ адыгэ къудамэм и редактору щытащ. Лъэпкъыр и псэт, лъэпкъыбзэр и гъащӏэ псот, адыгэ редакцэм и нэхъыжьми ар зэрытелевидениеу я энциклопедие хэплъыхьат. Политикэм щыщӏэдзауэ спортым щыщӏэкӏыжу сыт хуэдэ упщӏэми я жэуап и деж щагъуэту. Щӏэныгъэм цӏыхугъэр и ӏэпэгъуу Мусэлий емызэшыжу къитӏэщӏащ лъэпкъым и псынэхэр, усакӏуэшхуэхэм я лъагъуэм ирикӏуэжащ. Ди бэнакӏуэхэм я гъусэу текӏуэныгъэм и щыгум куэдрэ къыщыхутащ. Ди лъэпкъэгъухэр тхылъыщӏэ щигъэщӏакъым. Махуэр хуабэмэ, ди жьауэщ, жьы щӏыӏэ къыкъуэуамэ, ди дыгъэщ. Япэ итахэм я чэнджэщрэ я щапхъэрэщ адыгэ къудамэм и гъуэгур зэрикӏур. Къардэн Заремэ и тыгъэ гъэщӏэгъуэнхэр ноби щоӏу адыгэ унагъуэ къэс. Бзэр кууэ ищӏэрэ езым и бгъэдыхьэкӏэ иӏэжу зэрыщытымрэ абы и нэтынхэр ещхь ящӏ адыгэ пшыналъэ зэщӏэжьыуэм. Ахэр сыт щыгъуи щӏэщыгъуэщ, и лъэпкъым хуиӏэ фӏылъагъуныгъэр гум имыхужу и лъэпкъэгъухэм зэрахуигуэшыр зыхыуигъащӏэу. Журналисту, зэдзэкӏакӏуэу илъэс куэд адыгэ редакцэм щрихьэкӏащ Брат Мурат. Псом хуэмыдэу гукъинэж ӏэзагъ нэс хэлъу адыгэбзэм къригъэтӏасэу езым и макъкӏи къигъэӏуауэ телевидением и дыщэ фондым хэлъ адыгэ мультфильмхэр. Кушпэ Маринэ нобэ лъэпкъыбзэхэмкӏэ лажьэ къудамэм и унафэщӏ ӏэнатӏэр къыхуагъэфэщауэ пэрытми, илъэс куэд адыгэ редакцэм щрихьэкӏащ. Къызыхэкӏа лъэпкъым и щӏэнхабзэ бейр тыгъэ нэгъэсауэ, Цӏыхухэм я пащхьэ ирилъхьэу, щхъуэкӏэплъыкӏэу я нэгум щӏэт нэхъ цӏыкӏу дыдэхэм папщӏэ яубзыхуауэ щыта дыгъэбынри. Маринэ ноби лъэпкъ журналистикэм хэту тыгъэ гъэщӏэгъуэнхэр егъэхьэзыр адыгэ къуажэхэмрэ абы щыпсэу лъэпкъхэмрэ я тхыдэмрэ ерыщу къитӏэщӏыжу. Ещэр Муминат и нэтынхэр треухуэ лъэпкъым и дыщэ налъэхэмкӏэ зэпымычу лӏэщӏыгъуэхэр зэрызипхыным, ӏэпэӏэсэхэм я гъусэу цӏыхубэ ӏэщӏагъэхэр къегъэщӏэрэщӏэж, Лъэпкъ ӏэмэпсымэхэм я макъ гъуэзэджэр къыподжэж абы и тыгъэхэм. Адыгэ редакцэм я журналистхэм кърахьэлӏэ псори щыгъын къызэрымыкӏуэкӏэ зыхуапэжыр, ахэр дахэу ӏурэ макъамэ телъыджэхэмкӏэ гъэнщӏауэ къыдэплъхэм я пащхьэ изылъхьэжыр илъэс тӏощӏым щӏигъуауэ лажьэ режиссёр Сидакъ Иринэщ. Лэжьыгъэм и сыт хуэдэ кӏуэрабгъуми кууэ зэрыхищӏыкӏым къыпэкӏуэу, абы сыт хуэдэ нэтынри фӏагъ нэс иӏэу егъэпсыф. ӏэнатӏэ зэхуэмыдэхэм пэрытми, адыгэ редакцэм щылажьэхэр зы гупщ, зэгъусэу зы гупсысэм хуэкӏуэурэ абы телэжьыхьу лъэпкъыбэу зэхэт телевидением деж я гъуэгу щакӏуу, адыгэм и тхыдэр хэгъуэгум и тхыдэм хатхэу, бзэм и хъумакӏуэу къэувхэу. Адыгэм зыри къэдгупсысын хуэмейуэ ди адэжьхэм къытхуагъэфэщащ дыщэм палъыт хъугъуэфӏыгъуэхэр, ахэр ерыщу Къэтӏэтыжурэ дыхуэсакъыу фи пащхьэ итлъхьэжу аращ. Дэрэжэгъуэ къыдэзытри, ди нэтынхэм уасэ нэхъ ин дыдэри хуэзыщӏри фэращ, ди лъэпкъэгъу лъапӏэхэм. Мамхэгъ Беллэ, Ащыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдудынущи, абы иужь ди нэтыным къыпытщэжынущ. Не пропустите в Минеральных водах сельскохозяйственная выставка «Агрокавказ». Огромный выбор техники, СЗР, семян и удобрений и продукции для животноводов. 350 участников обновленного агрорынка. С 1 по 3 февраля в выставочном комплексе Минводы Экспо. Девчонки, мы снизили цены в разгар сезона. Скидки до 30%. Шубы в рассрочку на 3 года со скидкой без первого взноса и переплат от Снежки. Черкесск с 24 по 29 января. Центр развития предпринимательства. И по секрету, меховой жилет в подарок. Новогодняя акция продолжается. Дарим 20 тысяч рублей на покупку шубы. Вятские меха. Троллейбусная остановка на кругу. Город Черкесск. Пятигорский государственный университет предлагает уникальную возможность получения качественного высшего образования в заочно-дистанционном формате, в том числе одновременно с обучением в любых вузах страны и мира. Прием документов до 2 февраля 2023 года по адресу город Пятигорск, проспект Калинина, 9 или онлайн на сайте университета. Поступай правильно, поступай в ПГУ. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Сателла Мебель. Широкий ассортимент от мягкой до корпусной мебели. Доставка по Карачаево-Черкесии и Ставропольскому краю бесплатно. Станица Отрадная, улица Широкая, 2Б, второй этаж. Телефон 8 952 836 47 03. А вы знаете, что можете зарегистрировать свой бизнес всего за один день? Так быстро вы можете стать индивидуальным предпринимателем или создать общество с ограниченной ответственностью с одним владельцем и типовым уставом. Для этого войдите в сервис сайта ФНС России «Государственная онлайн-регистрация бизнеса». Выберите вкладку «Индивидуальные предприниматели» или «Юридические лица» в зависимости от того, что вы планируете регистрировать. На странице государственной регистрации представлена подробная пошаговая информация и примеры. Нажмите кнопку «Зарегистрировать». Для подготовки документов введите необходимую информацию, и сервис самостоятельно сформирует заявление в нужном формате. При регистрации ООО выберите подходящий типовой устав и на завершающем этапе нажмите кнопку для формирования решения о создании компании. Дополнительные документы при регистрации ООО прикладывать не нужно. При регистрации ИП к заявлению необходимо приложить сканированную копию паспорта. На завершающем этапе подготовленные документы потребуется подписать квалифицированной электронной подписью. Если у вас ее нет, то вы сможете получить ее в любом аккредитованном удостоверяющем центре. Их полный список вы найдете на сайте Минцифры России. Результаты рассмотрения направленных документов вы получите на электронную почту. Эта информация также будет доступна на странице сервиса при входе в свой профиль. Хьэбэз куейм и нэхъ къуажэшхуэ дыдэхэм ящыщ Али-Бэрдыкъуэр. Цӏыху минихым нэс зыдэпсэухь жылэр зэӏузэпэщу щытыным толажьэ къулыкъу зэхуэмыдэ куэд. А псори зэфӏах Хьэгъундыкъуейм и зыужьыныгъэр дзыхь зыхуэщӏауэ илъэс бжыгъэ куэд хъуауэ къуажэ тхьэмадэу тет Иуан Руслан и нэӏэм щӏэту. Мыхьэнэ хэха зэтыпхъэ ӏуэхугъуэхэр наӏуэ щытщӏащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэм и деж. Илъэсыщӏэ къыщыунэхукӏэ дэтхэнэ зыми къалэн нэхъыщхьэхэр зыхуегъэувыж, ахэр гъащӏэм зэрыхихьэну ӏэмалхэри еубзыху. Али-Бэрдыкъуэр къапщтэмэ, гъэ кӏуам ӏуэхугъуэфӏ куэд къызэринэкӏащ, къуажэхэм я псэукӏэр егъэфӏэкӏуэн лъэпкъ убзыхуныгъэм ипкъ иту яхузэфӏэкӏащ щэнхабзэм и унэр зэманым екӏуу зэрагъэзэхуэжу яутӏыпщын. 1303 гъэм и япэ махуэхэм къыщыщӏэдзауэ йолэжьхэр къуажэр зыхуэныкъуапэу къэув ухуэныгъэхэр зэрекӏуэкӏыну тхылъхэр зэгъэпэщыным. Ар зэрыдгъэхьэзырар физкультурэ-оздоровительный комплекс зыуэ, етӏуанэу амбулаторие с дневным стационарым жэуэ. Айтӏум и ӏуэхумкӏэ нэгъабэ къедгъажьэри, щӏыгу здэтщӏыну диӏэтэкъыми, районым ди дей начальная школа жэуэ иӏар районым и территориеу щытти, ахэр дэ къыдатыжри, передавать къащӏи, и детский садику щыта щӏэуэ ящӏати, абы а местэр тӏури къыдатыжри, детский садику щытам дей иджысту амбулаторие тщӏын ди гугъэт, тӏури зэгъунэгъущ. Къуажэкум дей и начальная школэу щытам абдей физкультурэ-оздоровительный комплексыр тщӏын ди гугъэ. Нэгъабэ къыщӏэддзэри, зэрыжысӏауэ, Москвам первый этапым дыпхрыкӏри, етӏуанэм проектно-сметнэ документацэхэр тщӏын къыщӏэддзэри, ахэр почти и кӏэм нэсащ. Иджы къэнэжар техусловиети, жыхуэпӏэхэри, межевание щӏыгу щӏын хуейхэри псори дгъэхьэзыра. Иджысту къэнэжар экспертизэм дыкӏуэцӏрыкӏыжмэ, мис айтӏур яужь дитщ иджысту. Ещанэу детский садик къуажапщэм дей щыра иджысту социально значимый объекту къуажэм къэнэжауэ дызыхуэныкъуэр аращи, щыра иджысту дызыхуеижыр. Мис ари иджысту проектно-сметнэхэр къыщӏэддзэн ди гугъэ КЕРСТымкӏэ. Сабий саду плӏы корпусу дэту щытати, тӏур жьыр и пӏэкӏэ къуажэкӏэм дей зы ящӏауэ щыта. Иджы тӏу аргуэру корпусыжьу тӏу дэтщ. Нэхъ ӏей дыдэу ди районым къэнар мис а корпуситӏра щыӏэр. А корпуситӏым и пӏэкӏэ къуажапщэм дей щӏыгури отмежевать тщӏа къуажапщэмкӏэ. Мис ар айтӏум и пӏэкӏэ зы иджысту ара зи яужь диту мы гъэм проектно-сметнэ тщӏынухэр. Къуажэхэм къыщекӏуэкӏ ныкъусаныгъэ нэхъыщхьэхэр псыр тыншу яӏэрыхьэнымрэ урам кӏуэцӏ лъэсырызекӏуэ, губгъуэм удэзыш гъуэгухэр зэгъэпэщауэ щытынымрэщи, абы я нэӏэ трагъэкӏкъым. Гъэ кӏуам къриубыдэу псы зэрыкӏуэ бжьамийуэ километритӏым нэс щӏэуэ яхъуэжын яхузэфӏэкӏащ. Водхозым япэ щӏалъхьауэ нэхъ жьыуэ иӏэ участокхэр абыкӏэ къыщыщӏэддзэри, езы населениеми псохэм я дей дызэгурыӏуурэ хьэблэм цӏэ материал, например, администрацэм къахуэтщэхуми дадэӏэпыкъуми материал, техникэкӏэ езым я хьэблэм, я гъунэгъум зыгуэрэхэр техникэр дэтщ, мис апхуэдэу езы хьэблэм дэсхэр къыдэӏэпыкъу сыт хуэдэурэ, мис апхуэдэурэ дызэгъусэурэ зэдгъэпэщыжауэ хьэблэ гуэрэхэр щыӏэщ тщӏауэ. Мэкъупӏэм дэкӏхэм дэ ди дейкӏэ щыӏэр лъэныкъуитӏымкӏэ ди дейкӏэ нэхъ тынш хъуа, сыту жыпӏэмэ зы лъэныкъуэмкӏэ дэкӏыр гипсевый заводым и карьерымкӏэ кӏуэ гъуэгуращи, абыкӏэ кӏэлъыплъурэ ящӏ. Акӏэ езы гипсзаводым делъэӏуми, акӏэ кӏуэ пэмыщӏ гуэрэхэри грейдеркӏэ тхуагъэлажьэ сезоным дей. Мыдрей лъэныкъуэмкӏэ Хьэбэзыкӏэкӏэ дэкӏым абы. Литексым я карьер щыӏэщ. Абыи апхуэдэ къабзэу техникэ щыӏэщ, я техникэр а лъэныкъуэмкӏэ къыдатри делъэӏумэ, а мэкъупӏэстхэр сезоным де ар тхуащӏ, абыкӏэ проблемэ щыӏэкъым. Грейдер къыдатри зыдогъэзахуэ а сезон дэкӏыпӏэм де. А хьэблэхэм мис иджысту жыхуэсӏа псы здэтшахэм псори нэгъабэ тхуэмыщӏами-тӏэ дорожный фонд районыр суммэ определеннэщи къуажэ къуажэу хъуам районым трагуашэурэ ящӏри псори занщӏэу зы къуажи пхуэщӏкъым. Иныкъуэр мис иджы до Нового года яуха къуэдей а псы здэтшахэм, ахэр гравер тракӏутэжри, дгъэтэрэзыжауэ иджысту ящӏыжауэ вот перед Новым годом дэдейра иужь дыдэ дыухар. Лэжьапӏэм и ӏуэхури куейм и къуажэ куэдым къащхьэщыкӏыу нэхъыфӏу къызэгъэпэща мэхъу. Жылэм и ӏэгъуэблагъуэхэм гипс заводхэр, уней хъызмэтхэр щолажьэри, цӏыху щэ бжыгъэм лъэкӏыныгъэ къарет, здэпсэу щӏыпӏэм пэгъунэгъу дыдэу щылэжьэнхэу. Мис иджысту пайхэр почти и кӏэм зэнэса, оформлять ящӏ зымыщӏауэ мащӏэ къэнэжахэр, щӏыгу оформление щӏынхэра, унагъуэ щӏыгухэр, унагъуэхэр оформлять щӏынхэм ара в основном цӏыхухэр иджысту къызэрыкӏуэр ахэра и псыра. Псыр щӏымахуэм дей, гъэмахуэм дей, сезоным дей мы джабэтесхэм нэхъ ямыӏэу щытщ апхуэдэу. Ар нэхъ проблемнэу щытщи, ахэра псы ӏуэхумрэ щӏыгу ӏуэхумрэ нэхъ цӏыхур иджысту нэхъ проблемэу яӏэр. А щӏыгухэр зэрыжыпӏауэ къатетхауэ щымытмэ, сыт къыздихьыр? Сыт иджысту нэхъ еувэлӏауэ ахэр щӏызэрагъэпэщыр цӏыхум? Щӏыгур нецелевое использование жэуэ и цӏэр ара, апхуэдэу ищӏмэ, унэ иумыщӏыхьауэ щытмэ, Пӏрахыжынкӏэ хуиту апхуэдэу закон щыӏэщи, яужьым итщ иджысту оформлять ящӏхэр. Къуажэдэсхэм хуэгъэзауэ къэралым игъэнэӏуа лъэпкъ убзыхуныгъэхэм лъэкӏыныгъэ къарет къуажэхэм дежи ухуэныгъэшхуэхэр щрагъэкӏуэкӏыну. Ауэ сыт хуэдэ зэманми къуажэм и ӏэтащхьэм и ехъулӏэныгъэхэр зэрипхыр абы щыпсэу цӏыхухэращ. Ахэращ сыт хуэдэ къыхэлъхьэныгъэми псэ хэзылъхьэр. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Урысейр лъэкӏыныгъэхэм я къэралщ. Урысейпсо зэпеуэр къапщытэжащ. 1302 гъэм ар япэрейуэ ирагъэкӏуэкӏащ икӏи и къэухьыр ин дыдэ хъуащ. Щӏаплъыкӏащ лэжьыгъэ 70,000 щӏигъу. Зэпеуэм хэтахэм къыхаха лъэныкъуэхэр хуэунэтӏат ди къэралым и тхыдэ блэкӏам, абы хэлъхьэныгъэ хуэзыщӏа цӏыхухэм. Феплъ адэкӏэ. Урысейпсо зэпеуэхэм жыджэру хэтащ Хьэбэз районым и еджакӏуэхэр. Кърикӏуамкӏэ текӏуахэм я бжыгъэм хэхуащ Зеикъуэ еджапӏэм и еджакӏуэ Хьэпэнцӏыв Анзор. Урысейр лъэкӏыныгъэхэм я къэралщ жыхуиӏэ номинацэм зэрыщытекӏуам къыпэкӏуащ Артек лагерь цӏэрыӏуэм зыщигъэпсэхуну къызэрыхуагъэфэщар. Си лэжьыгъэр РДШ-м епхауэ конкурсым и цӏэр Россия страна возможностей. Абы сочинение сытхри сызытепсэлъыхьар мы ди къэралым зэфӏэкӏыныгъэ къыдитхэр къызэрыдгъэсэбэпыным дыпылъын хуейщ. Абы пэмыщӏу конкурс зыкъомым иджыри схэтати, ахэр симыӏамэ схузэфӏэмыкӏынут согупсыс. Мы ди къэралым дэр хуэдэ школьникхэм зэфӏэкӏыныгъэ куэд къыдетри, конкурс зыкъом къыдегъэкӏ, олимпиадэ сытхэр псори ещӏри, и ахэм дыхыхьурэ зыкъэдгъэлъэгъуэн хуейщ. Еджакӏуэхэр здызэныкъуэкъу куэдым хэтщ Анзор и тӏолъхуэныкъуэ Назири. Абы ипэкӏэ лъэныкъуэ зэхуэмыдэхэмкӏэ текӏуэныгъэхэр къихьащ икӏи дяпэкӏи хущӏокъу и щӏэныгъэм хигъэхъуэным, егъэджакӏуэхэм къыжраӏэ дэтхэнэри зыхиубыдэным. Сэри си къуэшым хуэдэу конкурс зэщымыщ куэдщӏапӏэм сыхэта. Почти псоми увыпӏэ къэсхьаи, абы щхьэкӏэ Анапэ дей фестиваль екӏуэкӏам сыхэхуэри сыкӏуэри сигу ирихьа. Дэр хуэдэу сабий куэд щыӏа ӏущу. Зэпеуа. Зэпеуа. Сыт зэпеуэ екӏуэкӏахэр абы? Абы зэщымыщу гуэшахэт спортивнэ, научнэ, туристическэ, и ахэр зэпрагъауэт. Лъэныкъуэ псоми ухэтауэ? Хьэуэ, научнэ къудейра сыхэта. Псом нэхъ нэхъ сигу ирихьар апщыгъуэрэ илъэсым Москва и дей Наша история жэуэ 9 маем теухуауэ щыӏат. Зэгъусэу? Зэгъусэу, си къуэшыр си гъусэу. Усэ зэхэтлъхьэу, абдей дыкӏуэу выступать тщӏын хуея. Нтӏэ сыт хуэдэ зэхэплъхьар? Урысыбзэ зэрызэхэлъхьар? Урысыбзэкӏэ зэрызэхэслъхьар. Сытым теухуауэ? Войнам теухуауэ, зауэм. Назири Анзори мы илъэсым и закъуэкъым. Классыр къызэрысщтэрэ хуабжьу жыджэру сыткӏэ захуэзмыгъазэми, зыкъысщӏагъакъуэу апхуэдэу яфӏэинтересну. Спортымкӏи лъэкӏыныгъэ куэд яӏэ, абы къинэмыщӏауэ техническэ сторонамкӏи яӏэ. Мис иджысту зыхэта конкурсым республикэм деж щекӏуэкӏа награждением министр образованием Анзорым къритыжа и тхылъхэр телефон дэгъусэу. И нэхъыфӏу дызыщыгуфӏыкӏар тӏури зэгъусэу хуейт абы сыт щыгъуи Артек хэхуэну. И и лэжьыгъэм увыпӏэ къызэрихьам теухуауэ къыхуагъэфэща путевкэр кърата. Абы къинэмыщӏауэ вот нэгъабэ зэрыщыӏар Наша история жыхуиӏэм абдейми текӏуэхэри путевкэ кърата Океан, Владивосток жыхуиӏэм дей. Абы къинэмыщӏауэ куэдым хэтщ киберспорт жыпӏэми онлайну, ну, конкурсхэм зыкъызэрамыгъэнэным пылъщ. Класскӏэ къапщтэмэ, школым дей къапщтэмэ, Анзори Назири фӏыуэ еджэхэм ящыщщ. Хуабжьу адыгэлӏу, вот адыгэм ди адэ псалъэжь узэкъуэтмэ улъэщ жыхуиӏэращи, зэкъуэшитӏыр зыр зым къыкӏэрымыхуу, дэнкӏи зэрыхэтыным пылъхэ, хуабжьу гъэсауэ, хуабжьу ӏэдэб яӏэу еджэнкӏи псомкӏи сэ сахуэарэзы сабийхэм. Зеикъуэ еджапӏэр бейщ апхуэдэ щӏэныгъэ куу къэзыгъэлъагъуэ сабийхэмкӏэ. Иджыблагъэ Хьэбэз и деж щекӏуэкӏащ Нэхъыщхьэхэм ирипсэлъэн жыхуиӏэ проектым ипкъ ит дерс зэӏухар. Еянэ, епщыкӏузанэ классхэм хэс еджакӏуэхэр ирипсэлъащ Урысей къэралыгъуэшхуэм и ӏуэхугъуэ зэхуэмыдэхэм. Абы хэта Къэзанокъуэ Беллэ игу къегъэкӏыж балигъ ӏуэхум езым и гупсысэр зэрыщыжиӏар. Абдей дэ дытепсэлъыхьащ ди къэралым къыщекӏуэкӏ Конституцием, абы псори зэредэӏун хуейхэр. Щхьэж езым и школми къытхутепсэлъыхьахэщ, выборыр щекӏуэкӏым и дей дауэ сыт ирагъэкӏуэкӏми, сыт хуэдэ хабзэхэр яӏэми абдей къыджаӏахэщ. Сэ абы схуигъэхьэзыращ а классный часым Къардэн Оксанэ Борисовнэ. Абым дэ историерэ обществэрэкӏэ дрегъаджэ. Сэ абдей дыщыӏэхукӏэрэ къызжаӏахэмкӏи куэд къэсцӏыхуащ икӏи хуабжьу сигу ирихьащ. Адэкӏэ ахуэдэ зэпеуэныгъэхэм сыхыхьэну жызоӏэ, сэ ахэр сигу ирихьахэщ. Беллэ сыт щыгъуи классым къыхэжаныкӏыу фӏыуэ еджэу ящыщхэм языщ. А классный часыр къыщежьам щыгъуэ сабийхэм езы Беллэ хуабжьу хущӏэкъути, иригъэкӏуэкӏыну классный часым къыхиха. Адэкӏэ классым сабийр хуабжьу фӏы дыдэу йоджэ, зэфӏэкӏыныгъэ куэд иӏэщ. Еджакӏуэхэм я щӏэныгъэхэм и къэухьым хэгъэхъуэн, абы зегъэужьын хьисэпкӏэ, къызэрагъэпэщ зэныкъуэкъуныгъэхэм хэткӏэрэ зеикъуэдэс ныбжьыщӏэхэм лъэкӏыныгъэ куэд ягъуэт. Класс нэхъыщӏэхэми гу лърагъатэ щӏэныгъэм удихьэхын, ипэкӏэ кӏуэтэн зэрыхуейм. Текӏуэныгъэ къэс и щӏыбагъ дэлъщ щхьэкъэмыӏэт егъэджэныгъэ лэжьыгъэхэр, егъэджакӏуэхэм я псэемыблэж хущытыкӏэр. Мамхэгъ Беллэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Сабийхэм я зэфӏэкӏхэр къыщӏэгъэщынымкӏэ Кавказым и зэчий къэунэхуныгъэхэр зэпеуэр зэрызэхашэрэ мы гъэм илъэс 90 ирикъуащ. 193 зэныкъуэкъуныгъэр псом хуэмыдэу къэухь ин иӏэу щытащ. Езыр онлайн гъэпсыкӏэм тету зэрыщытым къыхэкӏкӏэ, щхьэж и зэфӏэкӏыр техауэ жюрим хурагъэхьащ. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм щӏыхь зиӏэ щӏэнхабзэмкӏэ и лэжьакӏуэ Иуан Азэмэт, уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэ Даур Фатимэ, пшынауэ ӏэзэ Гурциевэ Альбинэ сымэ хэплъащ зэчий зыбгъэдэлъ ныбжьыщӏэхэм я зэфӏэкӏхэм. Дэтхэнэми щхьэж езым и еплъыкӏэ, бгъэдыхьэкӏэ яӏэжу, зыр зым емыщхьу зэрыщытым, псоми щӏэщыгъуэ гуэр къызэрагъэлъагъуэм дихьэхащ Хьэбэз щӏэнхабзэмкӏэ и отделым и лэжьакӏуэхэр. Мы гъэм 193 видеороликыу къытхурагъэхьа, ахуэдиз хэта. Абым ансамбли, сольни ахуэдэу хэтащи. Дригуфӏэну, дригушхуэну лъэпкъ ӏэмэпсымэхэм еуэ сабийхэр, мис ахуэдэхэр куэду хэта мы гъэм. Жюрим хуабжьу ӏуэхугъуэшхуэ иригъэкӏуэкӏа икӏи хуабжьу гугъу ехьауэ жызоӏэ, сабийхэр зэчиифӏу псори хэтахэр псори арат зэрыщытыр. Япэ увыпӏэрэ етӏуанэ увыпӏэрэ къэзыхьа защӏэ хэтахэр. Адэкӏи догугъэ, нэхъри нэхъыбэ хъуауэ, нэхъри нэхъыфӏ хъуауэ, къыхэхьу, къыхэхьу, дызэрыгугъэмкӏэ ди япэкӏэ Алыхьым жиӏэмэ, зыми зимыхъуэкӏмэ, мы онлайну, офлайну едгъэкӏуэкӏыну дыхуей. Сабий творчествэмкӏэ зэпеуэ цӏэрыӏуэр районым щыпсэу ныбжьыщӏэхэмкӏэ гуфӏэгъуэщ, сыту жыпӏэмэ абы лъэкӏыныгъэ куэдым хешэ. Щӏэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм къызэрагъэпэща мы ӏуэхугъуэр зэфӏэкӏащ икӏи къэпщытэжыныгъэхэр ирагъэкӏуэкӏри, текӏуахэм иратащ езыхэм я нагъыщэ зытет тхылъхэмрэ саугъэтхэмрэ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ.